teman-teman, panjang laras 1 jengkal, inilah 1 jengkal, lebih panjang lagi peredamnya teman-teman. Oke teman-teman ya, udah jelas teman-teman. Oke, kita lanjut teman-teman. Oke teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semua teman-teman. Jumpa lagi dengan saya Hunter Gemar Rapus. Kali ini saya hunting jumpa kita shot teman-teman. Yang penting bisa dikonsumsi dan tidak dilindungi. Oke, buat teman-teman semua, terima kasih yang sebesar-besarnya yang sudah selalu setia hadir menemani saya dalam hunting. Semoga teman-teman semua selalu diberi kesehatan, murahkan jalan rezeki, lancarkan segala urusan, pastinya selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala teman-teman. Amin ya rabbal alamin. Dan buat teman-teman yang baru menemukan channel ini, mohon bantuan dan dukungannya dengan cara tekan like, komen, subscribe, share teman-teman. Loncengnya diaktifkan agar teman-teman tidak ketinggalan update video terbaru dari saya. Oke teman-teman ya, memenuhi pertanyaan teman-teman di sana. Pakai laras apa, alur berapa, merek apa, panjang berapa. Oke teman-teman ya, saya masih menggunakan laras merek SS1, alur 12, panjang 25 cm teman-teman, atau bogel teman-teman. Mimis, masih spot on 15 grain teman-teman. Kamera HP Samsung A30 teman-teman. Jadi mungkin udah jelas teman-teman ya. Oke teman-teman ya, tanpa banyak basa-basi teman-teman, kita lanjut dulu keliling-keliling roak-roak di sini. Syukur-syukur ada teman-teman ya. Salam satu laras, salam seduluran Sulawesi. Mantap teman ya. Saya buat sangguan ini teman-teman. Itu udah saya letakkan di depan sana. Oke, syukur-syukur mau datang roak-roaknya teman-teman ya. Lanjut teman-teman. Bismillahirrahmanirrahim. Teman-teman, ada yang bertanya di depan sana teman-teman. Nanti kalau apa kita datangin teman-teman ya, kita cek dulu teman-teman. Sudah datang tadi 1 ekor, dia lagi shot, masih bisa lari. Cek dulu.
sebelah sana. Saya mau tanya teman-teman. Kita cekin dulu, nanti baru kita jemput teman-teman. Kita jumpai. Teman ya. Oke, lanjut teman-teman. Cukup dulu teman-teman. Saya rekam tadi pas mau pindah, buat ngerekam. Ada rolak 3 ekor sini teman-teman. Kita cek dulu teman-teman. Cuma di setelah nih. Iya. Ini teman-teman. Mudah. Teman ya. Teman ya, sangon sobat teman-teman. Dan Fitri seperti biasa udah saya letakkan di depan sana. Oke, bersyukur mau datang orang-orangnya teman-teman. Lanjut teman-teman. Kita cek dulu teman-teman ya. Udah datang tadi 1 ekor. Seperti biasa teman-teman, gak telak dia, bisa kabur juga, entah headshot entah gak tahu. Kita cek dulu teman-teman. Teman ya. Oke teman-teman ya, kita lanjut. Pindah dulu kita teman-teman ya. Spot lagi teman-teman. Banyak tadi situ ruak-ruaknya. Spot lain lagi kita. Teman-teman ya, saya skip teman-teman. Oh ya, sobat lagi teman-teman. Dan Fitri udah saya letakkan di depan sana lagi. Teman-teman ya, syukur mau datang roh-rohnya teman-teman. Lanjut. Kita cek dulu teman-teman. Tadi datang 1 ekor, ini kayaknya nggak telak teman-teman. So marikat. Cek dulu lah. Teman-teman. Ya, lanjut teman-teman. Ada spot lagi teman-teman. Apa harus pindah-pindah spot teman-teman. Ya, tidak spot lagi teman-teman. Ya, kita skip dulu teman-teman. Saya buat lagi sangkonya teman-teman. Itu udah saya letakkan lagi di depan sana. Rolannya udah ada yang bunyi-bunyi manggil-manggil. Teman-teman ya, lanjut teman-teman.
Temen ya, banyak orang tapi nggak ada mau datang, cuma datang 1 ekor. Cek teman-teman, bunyi sana. Tempat aja, nggak mau datang teman-teman. Bismillahirrahmanirrahim. Tetes jauh teman-teman. Oke, kita jemput dulu teman-teman ya. Datang tadi 2, mau keset 1 waktu kabur. Banyak sana-sana roknya, depan sana. Mau mendekat ya. Cek dulu teman-teman ya. Ya telak tadi teman-teman. Bismillahirrahmanirrahim. Teman-teman. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Teman ya, jemput teman-teman. Ukur 2 ekor, nggak kerekam teman-teman. Sempat ngerekam tadi. Teman ya, lanjut 1 lagi teman-teman. Teman ya, oke teman-teman ya, lanjut teman-teman. Teman ya, wah pokoknya semak belukar teman-teman. Pun teman-teman, potnya skip dulu teman-teman ya. Cek lagi. Pokoknya teman-teman.
semak-semaknya minta ampun. Mari. Kita lanjut teman-teman. Ikan lele teman-teman. Ikan lele ya. Buka dia. Sudah padat-padat lah teman-teman. Agak-agak semak sedikit. Teman-teman, semaknya ketulungan. Dari sini saya ngesut ya teman-teman. Fitri saya letakkan di depan sana. Teman ya, lanjut teman-teman. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Kita cek dulu teman-teman. Seperti biasa teman-teman, masih bisa lari, telak. Burung, bener-bener burung terkuat di bumi ini, menerok kuat ini.
teman ya. Oke, lanjut teman-teman ya. Oke, lanjut teman-teman ya. Kita support lagi kita. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Cek dulu, ada ukur tadi. Teman ya, terpiara aja teman. Oke, lanjut teman-teman ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kita cek dulu teman-teman ya. Iya pak, yang eneng teman-teman.
ada teman-teman. Biawak tadi itu mungkin. Teman ya, sore. Teman-teman. Bismillahirrahmanirrahim. Teman ya, buat tempat sanggunya teman-teman, itu udah saya letakkan di depan sana. Oke, cukup mau datang orangnya teman-teman. Lanjut teman-teman, kita cek dulu teman-teman. Datang tadi ada 1 ekor, cuma seperti biasa teman-teman, nggak pernah telak. Mau ke piye? Oh beli. Bismillahirrahmanirrahim.